Bienvenidos al curso de cálculo integral. Hoy vamos a demostrar la propiedad de homogeneidad para integrales definidas. Bueno, la propiedad dice lo siguiente. Es una propiedad muy sencilla que ya hemos usado. Si yo tengo una constante acá dentro de esta integral definida, esa constante puede salir del integrando. O en otras palabras, si yo sé que la función f es integrable, entonces la función c por f también es integrable. Y además, la integral de esta función corresponde a c veces la integral de la función f. Bueno, nuevamente tenemos que considerar estos numeritos que están acá. ¿Qué es esto? En cada intervalo, fíjese que para todos estos la condición es que el x está en el iésimo intervalo. Entonces, ¿qué tengo? Tengo el m sub i, que es el ínfimo de f, y el m sub i mayúscula, que es el supremo de f. Pero estoy considerando otra función, que es la función c por f. Al ínfimo de esa función, cada uno de los intervalos lo llamo mi', y al supremo de la función c por f le llamo m sub i', pero pues mayúscula. En este caso, la relación entre m sub i y m sub i' es mucho más evidente y más sencilla que en el caso de la suma. Pues es muy claro que m sub i' es c veces m sub i, y lo mismo que m sub i mayúscula prima es igual a c veces m sub i mayúscula. ¿Listo? En este caso no tengo desigualdad, sino que tengo la igualdad. Entonces, pues resulta muy sencillo. Cuando yo voy a hacer la suma superior menos la suma inferior de la función c por f, pues yo me doy cuenta que la c realmente la voy a poder factorizar, ¿cierto? Realmente voy a poder escribir esto como c por la suma de s menos c por la suma de i. ¿Por qué? Pues mire que cada uno de estos, por ejemplo este de acá, va a ser, al de cf le hemos llamado, estamos con la superior, ¿no? Al de cf le hemos llamado mi' mayúscula, mi' mayúscula, ¿cierto? Por, digamos, el delta de x en caso de que la partición sea regular. Y a este le llamamos, a la suma inferior le llamamos m sub i', ¿cierto? Por el delta de x. Pero resulta que, por lo que tenemos aquí arriba señalado, m sub i' es igual a c veces m sub i. Y para la minúscula tenemos lo mismo, esto es c veces m sub i minúscula por delta de x. Pero fíjese que esta c de acá no depende del i, entonces yo la puedo sacar. Y cuando la saque me va a quedar c, bueno, factor de una vez de la suma de m sub i por el delta de x y la partición es regular, y aquí con el m sub i minúscula. Pero ¿esto a qué corresponde? Esto corresponde a la suma superior para la función f, y este corresponde a la suma inferior para la misma función, ¿cierto? Entonces, si yo digo que esto es menor que épsilon, pues aquí me quedaría al final menor que c por épsilon. Como en las pruebas a mí siempre me interesa que al final quede un épsilon, entonces por eso es que desde el comienzo dijimos acá que esto era menor que c sobre épsilon, para poder simplificar ese épsilon. ¿De acuerdo? Entonces con esto tenemos que la función cf también es integrable, porque dado un épsilon, este de acá, existe una partición que es la misma que existía para la función f, de tal forma que la diferencia entre estos dos sea menor que épsilon. Ahora, ¿qué me hace falta? Pues saber cuál es el valor de la integral. Pero resulta que yo tengo esta desigualdad acá y tengo estas dos igualdades, ¿cierto? Entonces mire qué pasa. La función f es integrable. Quiere decir que la suma inferior y la suma superior tienden al mismo punto cuando yo hago refinamientos de la partición. Entonces esto tiende, este tiende y este tiende a este valor de acá, a la integral entre a y b de la función f, ¿cierto? Pues fíjense que lo que yo estoy haciendo es multiplicándole una constante acá, entonces me va a quedar la constante acá. Pero entonces mire, cuando yo hago un refinamiento de la partición, tanto este de acá como este de acá van al mismo punto. ¿Qué pasa? Pues que lo que queda encajado entre ellos también debe ir al mismo valor. Por eso, eso va a, como la función es integrable, va a esta integral. Y como está entre estos dos, pues entonces esas dos integrales tienen exactamente el mismo valor. Se llama teorema del emparedado, teorema de estricción o teorema del sándwich. Bueno, espero que haya quedado muy claro. Nos vemos.